Hola amigos y amigas, ¿cómo están? Espero que muy bien. Mi nombre es Zaira Solar y quiero contarles que en nuestro programa Simi Bienestar del día de hoy vamos a continuar conversando y conociendo un poco más de los cuidados del corazón. Así que para aquello vamos a estar con Raúl Vera, químico farmacéutico de Farmacias del Dr. Simi, quien nos va a contar un poco más acerca de lo que conocemos como el soplo al corazón. Así que quédense junto a nosotros en este Simi Bienestar. Muchas gracias, Zaira. El día de hoy hablaremos acerca del soplo cardíaco. ¿Qué es? ¿Qué lo causa? Sus síntomas, diagnóstico y tratamiento. Primero que todo, ¿qué es? El soplo cardíaco es un sonido que se parece a un silbido o a un susurro que se produce cuando la sangre avanza de forma turbulenta dentro del corazón. Un profesional lo tiene que escuchar con un estetoscopio, ¿ya? O sea, no tienen que auscultar y con eso ellos pueden detectar si es que uno presenta un soplo o no. El sonido generalmente va a tener dos sonidos que son muy característicos y este tercero muchas veces es el soplo cardíaco. ¿Qué lo puede causar? Puede causarlo una enfermedad congénita, o sea, que una persona nazca con algún problema en el corazón, o también puede ser causado por una enfermedad principal. Por ejemplo, un hipertiroidismo, que es cuando presentamos la glándula de la tiroides, que está liberando muchas hormonas, aumenta el metabolismo de todo el cuerpo, ¿ya? Y esto puede causar también que nuestro corazón presente un soplo cardíaco. También hay gente que tiene un problema directamente, por ejemplo, con las paredes del corazón, o también una hipertensión arterial puede producir a la larga un soplo cardíaco porque termina afectando el corazón. Entonces, estas son causas como comunes. Hay algunas que son que no causan mayores problemas y otras que sí. Generalmente las que son derivadas de enfermedades son las que nos pueden causar problemas, pero hay algunas que son inofensivas, como por ejemplo cuando uno está en crecimiento, se pueden producir también soplos cardíacos, pero que son considerados normales. También cuando una persona presenta fiebre alta, también puede desarrollar un soplo cardíaco, pero también es considerado algo normal, dependiendo del grado que se presente el soplo. ¿Ya? Generalmente se clasifican de 1 a 6, donde 1 es me cuesta mucho escuchar el soplo cardíaco y el 6 vendría siendo lo puedo escuchar casi sin auscultar a la persona. Entonces, generalmente con esta clasificación nos ayuda a entender si es que nosotros debemos indagar más o podemos relajarnos un poquito más respecto al tema. Ya, ¿y qué síntomas pueden presentar los soplos cardíacos? Muchas veces son inofensivos y solamente los detectamos a través de una auscultación, ¿ya? Por lo tanto, ahí requiere la ayuda de un profesional médico. Sí, muchas veces cuando ya es un soplo muy grande, nosotros ya sí se pueden presentar síntomas como por ejemplo la persona se cansa o se fatiga con mucha facilidad. Ahí ya son señales de alerta. También por ejemplo que las uñas o los labios se coloquen morados o azulados. Esto ya es también una señal de un problema de circulación y tenemos que sí o sí ya evaluarlo con ayuda de un profesional médico. ¿Cómo lo diagnosticábamos? Ya habíamos dicho, a través de la auscultación. También si el médico requiere o necesita indagar un poquito más, puede emitir una orden para un ecocardiograma o también una radiografía de tórax para evaluar cómo se encuentra, por ejemplo, estructuralmente el corazón. Y finalmente, para terminar, la pregunta que nos hacemos todas las semanas es si nuestras mascotitas pueden tener o no pueden tener un soplo cardíaco, y la respuesta es que sí, sí lo pueden presentar. Generalmente los síntomas son muy similares a los seres humanos, ya el perrito se puede cansar mucho más y básicamente también se detecta a través de una auscultación que le debe realizar su médico veterinario. Lo mismo que los seres humanos, generalmente son causados por una enfermedad subyacente. Entonces lo que se hace muchas veces es que se trata la enfermedad para detener este soplo cardíaco. Es muy similar a los humanos, entonces en este caso no tenemos mucho más que agregar en nuestra sección de Simi. Siempre tener ojo y acudir al veterinario es lo primordial. Y para finalizar, los dejamos a todos invitados para el jueves 20 de agosto. Tenemos nuestra expo Simi Corazón. Contaremos con la participación de distintas casas de estudios de la región.
donde estaremos básicamente educando a la población respecto a enfermedades cardiovasculares, cómo cuidar nuestro corazón obviamente, y también realizaremos lectura de la glicemia y de presión arterial, y los dejamos a todos obviamente invitados a participar, todo esto de forma gratuita. Y también recordarles de que todos nuestros lunes tenemos nuestro 25% de descuento en farmacias del Dr. Simi. También ahora tenemos nuestro jueves de la bondad, donde todos los jueves en cada uno de nuestros locales aparece una venta valorizada a solo 10 pesos. Y recordar también que en todas nuestras farmacias del Dr. Simi presentamos unos depósitos donde las personas pueden eliminar sus medicamentos vencidos, deteriorados o en mal estado, de forma segura, gratuita, donde Dr. Simi se hace cargo de los residuos que está produciendo. Muchas gracias a todos y nos vemos en un siguiente programa de Simi Bienestar junto a Radio Positiva FM.